Penengah, penengah. Di bawah Pak Jorong. Jadi, Pak Jorong ko penengah. Ah, ya. Oh, iya. Udah foto tu. Ah, Encik, Encik, ah. Encik pakai baju kurung, jan pakai daster taruih. Encik, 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 banyak. Itu kan Ah, kecek Bu Yeni Fitra. Apa, Cak? Encik. Pakai baju kuruang, jan pakai daster koboi. Baju kuruang. Ya. Baju kuruang. Eh, baa apo dak ka pakai baju kuruang tu, ndak ado deh. Iko badaster ko punyo nenek pakai mah. Ndak ado cok lai barang punyo ibu, punyo nenek, iko nan bapakai nah. Ah, kau tahu lah, ah, nenek pai ka apo, pai, ah, aduh, pai ka sawah. Alah, lagi ilang dah. Kiro nenek. Kiro aja pakai deh, Encik. Encik tu lah, juga. Tu nak diminta sampai nak rami dah nenek. Kalau baju kuruang kan si gadih kadang nyo pakai baju kuruang tu nyo pakainyo sampiang lado. Jadi, baa yang berbeda gitu awak kan. Si gadih nyo khusus kuruang, si Encik ka daster gitu, si Bogor, oh, beh, pakai model apo, dia bilang kayo kan. Kayo. Bogor dulu dah salam ke kulit kayu kan. Ome, ome, si lilik badan si Bogor dulu. Baju, baju beli. Baju beli kayu. Oh, karakter masing-masing, Encik baa, si gadih baa. Ada orang dulu karakter pakai kain sarung, ini lah batukar, ya. Oh, banyak. Tadi ada yang lagi. Ai, apa? Ah, apa tu? Tak ada apa-apa. Ah, selanjutnya, nah. Ah, ya. Selanjutnya. Dari Amai Rang Bawah Balai. Ah, Bang Ame. Halo, Bang Ame. Halo, Bang Ame. Halo, Bang. Bang Ame. Pertanyaan dari Bang Ame. Sia itu yang ka nikah siap sasudah si gadih? Ah, tu ah. Alah, sia tibo lo nyo liak. Nah. Tibo lo Encik tu liak. Iko, ha? Iko? Iko, iko. Wah, iko urang Jorong. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Jorong. Dah tahu tanggal nak. Ah, besok lah kami kampung. Rahasia. Tapi Agiah lah inisial lah, Pak. Hah? Agiah inisial namonyo, Pak Jorong. Nyo intinyo bia kamanakannyo manjawab deh. Inisialnyo F. Urang lain tetangga awak juo, urang Taruang Taruang. Salam samo Taruang Taruang, nagari Taruang Taruang. Itu siap rayo. Doa aja lah, sudah kayo. Pokoknyo sudah kayo, anu, sudah. Tak kayo bilo lah. Nah, next. Next. Bapak dah sudah kayo ya? Ah, kan tak banyak orang jalan. Biasanya deh, Oh iya. Kalau siap dah sudah rayo deh, ya. Urang banyak bawa piti kok, THR banyak, ah, banyak dia kado, ah, iya. Iya, urang banyak lo bawa piti. Kan bisa banyak, oh, iya. Rezeki lah. Iya, Pak Jorong. Lah, lanjut. Ah, lanjut. Mak nikah sudah rayo, Oh. Iya. Piti kedua. Kok ibu, nah? Ibu Ardianis Anis. Oh. Karuang. Eh, teh karuang. Kok nanti anaknya kami film. Jadi anak Pak Jorong, nak? Iyo, jadi anak Pak Jorong pas di episode ke apo, dak? Episode kedua. Kedua. Ah, iko jelek, Kakak. Itu nyo nah. Pas bacakak jo siapo nyo, mah, jo Yuda. Yuda, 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 si Gadih. Ah, pertanyaan ibu tu, bilo Pianggo Project ka ambek vlog, ma-review masakan khas nagari awak? Bia urang-urang tahu tradisi nagari Pianggo. Contohnyo, wek gondun. Ah, gondun. Gondun yang kotak-kotak ni, nah. Atau wek kare-kare untuk suatu acara. Kare-kare ni baa kok lunaknyo? Koreh. Koreh. Eh, cubo lah ndak ditungkui lunaknyo, nah. Eh, masuk angin namanya. Oh, deh. Kalau awak masuk angin, baa kok ndak lunak, Pak? Angin dah dulu. Siapa nak menjawab ini, kan? Siapa, ya? Nah, tunggu dulu, tunggu dulu. Awak ado pertanyaan, Cek. Apo? Baa kok lamang tu masaknyo pakai apo? Pakai batuang. Baa kok ndak paralon? Ado lah. Paralon tu melepuh, paralon melepuh. Meleleh lah, salah. Kalau jo apo, kalau jo batuang tu, nyo bisa masak dah, dak? Yang dalam dak anguih dah, dak. Kalau jo paralon, ah, lakek dah nyo. Ah, tu dak di apo dak, dak di lamang dah, dak. Oh, deh. Dak lawak dah. Baa kok garing. Dan tunggu lu. Itu ndak ado, ndak ado. Ndak, tunggu lu, Pak Jorong, yo. Kalau dak ado urang nan mambuek lamang tu jo batuang doh, urang jo talang. Yo. Talang. Ah, iko nan salahnyo ko mah. Ah, tu karakter Pak Jorong nan ciek nah. Acok konslet. Konslet. Iyo, acok merah duo pi merah. Iyo. Ah, jawab lah kito. Ah, kecek ibu tadi. Ah. Buek vlog, review masakan. Ah, iyo, itu, Bang. Dulu tu kami nah, nak PM project ko lah ado ni untuak, apo, Bang, awak buek lamang basamo, samo urang nagari Pianggu, pokok sanagari gitu, bagabuang samo ibu PKK rencana. Lah ado ditanyo si beberapa anggota-anggota PKK tu, katonyo, Apak PKK. Apak PKK. Ibu saya nak ada lah. Iya, iya. Bujang urang alun ado lah, leh. Tu keceknyo, Apo keceknyo? Iyo, lain iyo nyo patang ko kan, ka buek itu, buek acara model itu kan, biar di-review lo masakan lomang, bahkan tradisi Piangku tu buek lomang sebelum apo? Lomang sebelum rayo, iyo, sebelum rayo. Eh, sebelum puaso lah. Apo tele-tele tadi? Sebelum puaso. Eh, aku jadi, dek pandemi corona ko datang, musibah ko. Jadi, wak disuruahnyo stay di rumah gitu lah. Entah, apo teh? Kalian namo corona, ya? Disuruahnyo di rumah, stay gitu. Lockdown, London, eh, lockdown lah. Lockdown. Ah, lockdown lah. Jadi, ayo gagal lah. Tapi suatu saat kami akan mereview kok apo yang misalnyo ibu PKK ko kayak buek makanan kareh, buek rondang, buek dendeng pucuak ubi, insya Allah akan kami review. Kalau kami lai masih di kampuang, lai ndak ado sibuk kuliah atau karajo gitu ah. Insya Allah kami akan mereviewnya bisuak. Siap, Bu? Terima kasih, Bu. Doakan sehat. Ah, gua takunci pulo. Siap, boleh. Bu Salmi. Ah, Nek Bet, lah barangkali Nek Bet tadi kok. Tadi nyo masuak juo. Pernah lah masuak waktu tu. Pas nyo lagi apo dah, si Encik mah. Lagi apo? Ibadah. Iya, iya, ibadah. Iya, iya, Pak. Iya, Pak. Di lo lagi, dak tahu deh, dah. Ah, cuba cari, cuba, cuba, cuba. Cuba tadi leh. Ah, tu kan. Kok ndak tahu dia pakai cek, nggak ada. Oh, beda, beda, beda. Ndak, lomak saya iya, Pak. Dia pada iya biasa cek dia nya. Beda, wi. Beda, ini ibak sudah dia tahu ni lah. Kok kecek nya? Kok kecek nya sampai dia. Apa tujuan Anda membuat Pianggu Project? Satu. Yang kedua, apa langkah Anda ke depan untuk mencapai kesuksesan menjadi YouTuber sehingga memiliki banyak penonton yang setia? Pakai hashtag lo, mah. Hashtag? Hashtag kami bertanya. Hashtag CPN menjawab. Apa dia? CPNM. CPNM. Apa dah? Indak, CPN menjawab. Oh. Kalau CPNM tu N jawab jadinya. Iya. Menjawab. Iya. Ah, ya, berarti awak menjawab. Oh, menjawab. Kami bongak dong, beres. Ah, jawab lah. Eh, jawab dulu. Apa tujuan Anda membuat Pianggu Project? Ah, tujuan awak yang pertama untuk apa? Memaju. Promosikan. Promosikan negara lah. Nah, sudah tu. Mengembangkan budaya. Ah, budaya awak. Iyo, biar mudah urang Pianggu, biar ibaratnyo, dia mempromosikan awak lah gitu. Nagari. Ah, iyo, nagari gitu. Wak, bah, supayo anak nagari ko, oh, iyo, anak nagari Pianggu, ado iko nyo kini, gitu. Oh, iyo, supayo dikenal lah. Ah, iyo, iyo, kan. Nyo lah, ado iko nyo kini, ado iko kini. Bisa untuak nagari lain ado motivasi lo nyo nak, ah, di nagarinyo akan nyo buek lo anak nagarinyo seperti itu, gitu. Ah, iyo. Yo, kok dapek ado lah model-model itu, gitu kan. Bisa collab samo kami, jadi, anu tu, waktu-waktu luang tu bisa, anu tu, Iyo, manfaatkan waktu luang tu, yo. Yo, ndak mamariam botuang je dah, kalau mudo-mudo iko mah. Lagu, yo. Lagu, yo. Saya mamariam botuang. Yang kedua, apa langkah Anda ke depannya untuk mencapai kesuksesan menjadi YouTuber? Langkah awak ke depannyo. Ah, cubo, cubo lah si Panjul lo. Bah, langkah-langkah. Langkah maju sajo ni. Langkah maju sajo. Iyo, langkah maju. Ah, mungkin langkah maju kami, anu tu, Pianggu Project ko akan berproses, nak. Ibaratnyo kalau 1 tahun kini ko, awak masih mudo tu, nak. Mudo-mudo lebih. Ah, masih mudo, mungkin yang tahun selanjutnyo awak lebih dewasa lah, nak, mambuek konten, nak. Next. Next. Dari Pentri Desvika Haura. Ah. Yuda kok saketek mainnyo? Ah, baa kok saketek Yuda main? Nah, jawab lah Pak Jorong. Pak Jorong yang Ah, kok dak Yuda tu saketek mainnyo, mungkin yang pertamo dek Masalah apo? Iyo kan sekolah nah. Iyo, sekolah. Ah, sekolah tu menyatu. Ah, kalau seandainyo libur dulu sekolah tu, baa lah. Iyo. Masa depan nak. Soalnyo inyo mangaji lo, iyo. Sekolah tu nomor satu, ya, pendidikan tu nomor satu. Ah, kadang-kadang nyo maaja urang ngaji yo lah. Iyo, inyo nak mangaji. Oh, inyo ngaji. Iyo, Yuda ngaji, ndak inyo aja. Tapi inyo kini lah main apo, rabona, kini kan ado rabona. Ah, iyo, barondai. Barondai, barabona. Ya, mungkin, iyo, kalau ado waktu luangnyo akan masuk. Kok Yuda tu aktif aja dari. Ado urang tahu. Tapi yang apo? Wah, yang kaduo, yang kaduo lah, yang kaduo. Tu caritonyo alah saketek durasinyo. Oh, mungkin iyo, gimana kata urang? Iyo. Kan dulu awak kan satangah jam, hampir sajam, 40 minik dulu kan. Panjang. Ba, yo mau iko lah masalahnyo kini nah, ah. Kalau saketek durasinyo kini ko kami, kalau takuiknyo kalau panjang, urang tu jenuh, ta. Iyo, tapi jenuh. Bosan jo gitu menonton kan. Dek, iyo, ban, beko di-skip-skip, ah, bosan. Jadi pado tabuang-buang pado itu, ya udah kami buek bacubo lo buek nan pendek, tapi lai agak padek gitu ah. Insya Allah padek gitu ah. Apalagi kini paket payah kan? Nah, kini paket payah. Sampai kini YouTube agak payah kan? Ah. Payah naiak viewersnyo kini. Iyo, corona, siapa, Bu? Lah sampiang, Bu, ah? Sikan, Bu, nak. Yang katigo, personilnyo ndak lengkap. Ah, itu jadi masalah ciek. Personil tu, yo, baa lai, ado nan karajo, di Pakan, ado di Padang lah, bakaluarga, yo, yo, dek waktu ko masalahnyo, ya. Kalau itulah, waktu sibuk, jadi dak bisa, kadang Pak Jorong nyo pai, ado lo bisnis di lua, gitu, ado Aji, apo di lua, Panjul, ah. Jadi, payah untuk ka lengkap tu, gitu. Walaupun lah direncanakan untuk itu, tapi emang baa gitu, emang sibuk, ya, ado yang lebih penting dari iko lah yang dikarajoan gitu. Kadang-kadang Pak Jorong tu ado callingan langsung, langsung tabang Pak Jorong. Namo Pak Jorong kan sibuk gitu. Kadang-kadang ngurus KTP, KK urang. Yang kalimo, ko urang ah? Ampek, ampek, ampek berarti mah. Manggibah tolong dipabanyak. Eh, jan lah badoso awak nan masak diajan urang manggibah. Lah elok gibah-gibah gitu. Ayo. Patang sapurak. Ya, ah. Iyo, patang lewat nampak den. Nanti ya. Oh, iyo, ado bagibah-gibah. Patang malam siapa gibah? Urang aja-aja bagibah. Eh, sorry, sorry. Kuah, kampungan, yo cubo labiah dicalian kampungan. Kampuang awak. Kampuang awak. Oh, kampungan iko ciknyo ha, kampungan si Encik jo siapo? Sikan tu urang di apoan. Mendalami. Mendalami kampungan. Iyo, soalnyo Encik lah kota gini mah bisa. Kota deh. Yo, insya Allah kami apoan ya. Akan berusaha. Usahakan. Lawak eh jan terlalu dibuek supaya penonton dak bosan. Ha, insya Allah kami, ya, balai kadang kebetulan lo jatuh gitu kan. Nah, nyo labiah banyak lawaknyo di bloopers itu ah. Iya. Kadang misalnyo ado adegan tajatuah yo bana, jadi kameramen tu acok lo galak tu lah goyang, ah, tu dak jadi masuk ke film doh. Ah, tu di bloopers kami latakan lah yang model itu. Kenapa Pianggu Project? Kenapa? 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 Jelas-jelas lah. Project hanya ambil videonya di Pianggu saja. Ah. Kenapa? Ya. Kenapa nggak keluar dari daerah Pianggu? Mohon jawabannya, Pak Jorong. Oh, gitu. Pak Jorong minta. Pak Jorong minta. Ah. Jorong lah. Ah, gitu. Bukannyo kami ndak niat untuk kalua. Kadang-kadang awak kalua tu awak butuh modal tu. Yang pertama modal, sudah tu awak harus mempersiapkan yang apo dak? Yang lebih matang. Iyo, lebih matang dak? Bukan mungkin awak langsung pek tu dak. Mungkin lagian mah kalau risiko kalua tu gadang, gadangnyo tu bukan maksudnyo baa gitu. Risikonyo tu nah harus ado surek jalan, surek izin di situ, surek izin syuting situ. Ko harus minta surek keamanan lo di situ gitu. Jadi beko yo adolah uang kebersihannya atau apo. Jadi risikonyo kalau dek kami pemula ko masih barek tu kalua, kecuali misalnyo kami sambilan, kayak kami ka Padang-Padang, sambilan syuting di pelabuhan bisa gitu. Dan itu pun lah sore lo kami ka situ patang kan. Jadi misalnyo kami kok ka Sawalunto masuak, kok ka tempat-tempat wisata lain yo. Itu kalau sekedar, kalau emang yo take syuting, kalau atas namonyo syuting itu tu kan yo agak barek. Kecuali kami kok ambil video-video se, insya Allah bisa gitu. Itu ndak mungkin awak ambil video. Iyo, syuting tu tapi kalau lah cerita di Cilok-Cilok tu mungkin lah. Mesti awak apa, tapi kalau surek keamanan kami ado lengkap sadonyo, urang tu bisa kami atur mah. Misalnyo diam je kami lah, kami syuting. Namonyo diam, caliaknyo, ah, barasiah gitu. Tapi kalau itu baa caro maafkan urang, heboh lah, alun keributan, beko lah kan, keributannyo tu bising tu di jalan. Kadang-kadang itu yang mambuek awak kurang mood kan itu kan, kadang-kadang bising. Iyo, bising lah. Bukannyo lah niat untuak tampek lain, tapi itulah kondisi kebisingan. Next. Itu dari siapa tadi dah? Dari Sarul Ramadan. Oh, mak awak mah. Pas ikuik dia apa dia tu? Oh, yang jadi Pak Ustaz dah. Ah, iya. Ah, tu namonyo anjiang nan pandai mamanjek tu. Deh, tu nak jua anjiangnyo 500, anjiangnyo pandai manjek keceknyo, rancak anjiangnyo kayaknyo dah. Weh, Pak, anjiang ka anjiang jo leh. Iyo, Pak. Ko lah sanjo jak ka masajik leh. Eh, iyo, Pak, iyo, Pak. Ka pai leh, Pak, ka mandi, Pak. Pak, jorok manjua anjiang, Pak. 500, eh, yo 500 kami bali. Anjiang pandai manjek, cek, Pak. Tapi lah, ado jo urang ngecek-ngecek dulu anjiang tu kalau dijua ndak buliah, haram. Eh, itu apo pitih lah, tambah anam kayaknyo 500. Apa, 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 Haram ya, Pak. Alah. Sabanta lain kan, eh? Iyo, sabanta tapi pai sumbayang. Oh, iyo, iyo. Iyo, sonjo. Ah, selanjutnya dari Abdul Cahya Ramadan. Oh, si Abdul, si Abdul ko nak kuliah. Emang banyak Ramadan, bulan Ramadan kok lahia ni? Iyo. Oh, dia kakak? Tidak. Oh, beda. Ya, namo saya Ramadan. Oh, iyo, samo. Oh, Sabda, malah. Sabda. Ah, baca Sabda. Kolaborasi jo konten kreator Minang Garundang, Min. Oh, Garundang. Iyo. Senior tu, senior. Taranggak caliak Mak Ipin, Uda Rio, jo Uda Godok. Ah, tu. Main di Penggo Project, pasti lebih meriah. Oh, iyo. Garundang ko, yo, konten kreator Minang ko lah termasuk gadang lah. Senior lah. Lah motivasi untuk YouTuber pemula gitu. Iyo, sebagai motivasi untuk kami lah, sebagai, kami. Oh, kan kami masih pemula ibaratnyo, iyo, kan. Ah, kalau Garundang tu mungkin banyak apunyo lah, ilmunyo kami. Iyo. Lai kami minta tolong aja apo makonyo. Misalnyo, kalau iko baa bang, kalau iko baa bang. Dan itu kami lah pernah diskusi dulu samo anak Penggo Project, kami pai ka situ, ka Koto Baru dulu tu kan. Ah, tampek Da Godok. Tampek Da Godok, kami pun pernah diskusi samo Da Godok tentang baa bang, rancaknyo bang, caro ambiak kameranyo bang, ikonyo bang, ikonyo bang, gitu. Ah, sempatlah kami masuk ka dapuanyo gitu. Ya, ibaratnyo gitu. Iyo. Sampai masuk ka dapua Garundang tu, yo. Intinyo ciek yo samangek, jan patah samangek, jan manyerah gitu. Kalau untuk kolaborasi mungkin insya Allah mudah-mudahan kalau usahakan lebih. Waktu Garundang bisa, Penggo Project bisa, awak usahakan. Dan kami akan usaha samo konten kreator lainnyo gitu. Nah. Nah, selanjutnya. Nah, selanjutnya. Ado leh, ado leh. Nah, Ci, macam tu orang suaro si Panjo ka kamera ni, ah. Iyo. Ni, tibo awak apo Bu Salmi tadi, sah? Ah, Bu Salmi dah? Indak, Oma cuma. Dari Oma Ainil Fitri. Oma. Omanyo. Sia namo cucu kio? Si Aurel. Aurel, Aurel. Aurel, Aurel. Aurel tu acok nonton mah, sampai guliang-guliang yo. Ah, apo dio tonton, guliang-guliang? Indak nonton apo, kan lupo. Oh, iyo, apo dio tonton, dak guliang-guliang gitu. Iyo, iyo. Ah, iyo. Ah, dangalah apo-apo. Iyo, iyo, abih apo kecek ibu, ah. Si Gadih sejak manikah baliak ndak ado muncul-muncul lai doh, Pak Jorong. Oh, Gadih. Kama bawa lakinyo? Ah, kini nak pado wak suuzon, telepon si Gadih lah, mano kok iyo, laki. Men nak kok mangaponyo kini yo? Teleponnyo dek, teleponnyo. Bantu jawab pertanyaan Oma, baa si Gadih sajak manikah ndak ado ikuik-ikuik syuting lai, kama nyo dibawa dek lakinyo. Jadi, sabananyo bukannyo ndak bisa ikuik syuting atau baa, tapi kondisi kini ko sadang ndak rancak, apolai urang PSBB patang ko kan, dan sabanta lai new normal, semoga sajolah kalau new normal bisa pulang. Karano patang tu urang lagi PSBB, perbatasan tu diketat, ketat bana ko pengawasannyo. Jadi kami ndak bisa doh, karano si Gadih nyo ndak punyo KTP Padang, dan laki si Gadih ndak punyo KTP asimilasi doh. Jadi kami ndak bisa pulang atau baa doh gitu. Nah, tapi beko kalau kami paso untuak pulang, takuruang, ndak bisa baliak ka Padang lai doh gitu. Nah, itulah salah satu penyebabnyo baa kok ndak ado syuting-syuting. Sabananyo kami nio bana syuting mah, taragak bana ko syuting. Terus, mantan laki si Gadih yang dulu yo, baa kok ndak ado ikuik syuting lai. Manga jadi bawa nyo syuting. Inyo se lah berkhianat, inyo se lah mangiris-iris hati si Gadih. Manga dibawa nyo syuting lai, inyo lah berselingkuh gitu, ha. Tu ndak nio si Gadih doh, manga jadi dibawa syuting lai. Sabananyo sih, mungkin karano katiko kami syuting, inyo ndak bisa gitu, nah, inyo sibuk lo, mungkin, nah, makonyo ndak ado kami syuting-syuting, inyo ndak ado gitu. Nah, sabananyo sih kalau inyo bisa bisa ado urang kato atau baa, bisa se kami bawa nyo syuting liek. Ah, tu kecek Gadinyo sanak. Ah, tu keceknyo. Oke, sanak baliak, kito baliak. Lah siap sumbayang lah. Lah sudah sumbayang. Lamo-lamo di WC tu ndak bisa sebentar, 3 hari pulang-pulang tonggak. Ya. Jadi, siapo tadi terakhir, Bang? Oma. Oma, ayo. Baliaklah ka Oma tadi. Kecek Oma tadi tu kan, yang terakhirnyo. Oh. Elok, eh. Iyo. Oh, ado aja. Oh, yang bebnyo tadi kan, beb panjat. Beb panjat. Bawa ayam beb, Pak. Pak, Pak. Iyo. Oh, jadi supayo dak penasaran lo para orang tua tu. Ah, insya Allah bisuak dibawa. Ka mano dibawa? Dalam syuting. Syuting. Ah, kan jan. Kan dulu lah pernah nyo mancaliak kan. Iyo. Kok jan buat ka pelaminan, Cak? Ah, jadi sebagai apo nyo surah sebagai ilelak polu awak ya? Iyo. Ilelak polu. Ah, selanjutnya. Alah, sudah. Alah. Samo tadi, ya. Panggoge dah, eh. Samo tadi. Tapi ya, salat tadi, ya. Ah, selanjutnya. Dari siapo lai? Dari Bu Sami. Ah, ado lagi ya? Ah, Bu Sami itu apo, ah? Fans. Fans beratnya. Oh, fans berat Pego Project. Salam, Bu Sami. Selain fans berat, inyo pernah lo ikuik, enak. Tapi kan ibu acok ah. Bu Sami Hayati. Yo, acok mah promo. Nekbet, nekbet. Nekbet. Ini awak nekbet. Ah, selanjutnya ada cek. Ah, lewat nyampe. Ah, Bu Salmi Hayati. Assalamualaikum. Kok ada korek itu lagi, eh? Iyo, korek sekarang. Iyo. Tapi siapa tu? Kita sembahyang, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan saya tujukan buat Pak Jorong Pianggu Project. Oh, Pak Jorong. Ya. Oke, Pak Jorong. Kalau Pak Jorong Pianggu Project nya ada dan ibu ketua kelompok jorongnyo siapa ya admin? @Yin Francisco. Ah, itulah. Dan dia apa nak Pak Jorong Pianggu Project? Ah, ya, Pak Jorong Pianggu Project. Ah, ibu berapa? Ada jadi sebagai contohnyo kan Pak Jorong, ado Pak Jorong yang aslinyo yang alun baitu. Ah, begitu lah kecek se. Pak Jorong Pianggu Project mangkek namo dia itu pulo. Ah. Jawab lah, nak beda awak dah. Tapi model tu lah. Kalau seandainyo ibu apa ya, Pak Jorong mungkin anu, tapi nan suko Pak Jorong banyak. Ketua kelompok tak ibu? Apa dia usah? Ketua kelompok. Ibu ketua kelompok. Ibu ketua kelompok. Ah. Sampai jo. Iyo, kok si Garong ni ibu ketua lah. Ini namo ibu si Garong jadi ibu Garong. Ah, si Garong. Ah, awak caliak tu deh. Si Garong tu. Kalau seandainyo lamo nyo siko, bisa. Bisa. Tapi kalau seandainyo lah, ah, tu ado ndak arah-arah Pak Jorong ka cinlok di sini gitu? Nah, iyo. Awalnyo mananyo ndak bagai dah. Iyo. Tu bantu, bah. Ah, kalau dapek Pak Jorong ko, yo main single tu lah, dak? Ah. Pak Jorong main single dulu. Takuik je ibu nan sabana gitu. Itulah. Iyo kan? Tak pulang lah tu. Ah, kunci pintu, eh. Tu selanjutnya. Selanjutnya dari Pak Tarmizi lah, ya. Tarmizi. Tarmizi. Tarmizi, no. SMPI. Ah, SMPI. Tarmizi. Ah. Apo kecek Pak tu? Mamak awak tu? Ah, mamak. Mamak awak, mamak. Lanjut. Mamak. Fajri. Oi. Apo cek Pak lah? Fajri. Pak Haji lah. Yo. Pak Haji lah. Apo cek Pak lah? Ada apa? Fajri, ka paralu diusut kisah cinloknyo di Penggo Project. Kapan paralu dibawaan ahli usutnyo? Ha, ko ayo ko. Baa maksudnyo tu? Dicaliak lah punyo cek anu. Badan Intelijen Project Pianggu. Oh, intelijen. Mungkin mencari-cari data gitu kisah cinta dulu gitu. Ah. Kisah cinta. Ah, kayaknyo harus ado intelijen mano, Bang, sesuai awak perbincangkan beberapa malam yang itu kan. Iyo. Ancak awak ado intelijen sih, eh. Kau dak ado intelijen. Tapi lah, awak buek tutup aja lah, waktu awak pergi ke rumah sakit lah. Iyo, awak buek lah UBIP kan, iyo, Badan Intelijen Pianggu Project. Ah. UBIP. Jadi, ayo tu. Bip, bip lah. Iyo. Diusahoan deh ya, Pak. Ah, diusahoan deh, Pak. Selanjutnya. Ah, selanjutnya. Ah, kau lah habis dah. Habis. Kisah asmara Pak Jorong. Habis lah, eh? Habis lah, habis. Ado ciek lah. Ado. Yang apo dah? Dari mano lah? Mano lah? Dari kawan awak dapek dah. Ah. Oh, iyo, iyo, iyo. Dari kawan sikan lah. Oh lah, lo sobek lah, dari mano sae, itulah. Oh lah. Eh, dah orang satu menjawab ya. Yalah, habis nah. Oke. Habis. Tu bae sanak, habis ya. Nah, jadi iko ah, kalau masih ado sanak nio batanyo, ah, tanyo se di bawah ko. Iyo, pantai ka kampus. Ah, jadi bisuak Juni bisuak lo kami jawab. Ah, kan kok kalau banyak, jaleh lo kami. Tahun bisuak. Tahun bisuak kalau elok. Iyo, babini. Alun babini Pak Jorong lai. Babini nyo pindah. Yo, pindah lai. Jadi, untuk kawan Pianggu Project, ado yang nak kalua, nak? Ah, ndak. Lain, ndak. Ndak ado. Apo ndak? Jadi dah, anu. Jadi jan kalua, yo. Ah, Pianggu Project ko, anu tu, ibaratnyo ndak ado mangandalkan pamain. Palingan beko yang kuek, kuek jo, ndak. Berarti yo. Konek, Kami yang mandongkak, yang mausia, ndak ado. Ndak ado mandongkak-dongkak lah. Soalnyo iko bukan kami pendirinyo, awak-awak basamo. Yo, tim lah. Tim lah yang managakkan Pianggu Project, ndak mungkin lo si Encik nak ka manendang-nendang urang lo. Jangan. Tapi kalau ado yang nio main, yang nio main, kalau nio apo, udah, baa datang se waktu kami syuting. Pas syuting datang se, itu partisipasi lah. Partisipasi. Berpartisipasi, berpartisipasi. Nah. Apa? Apa tadi? Partisipasi. Parti. Ya, parti. Ya, mungkin ucapan dari Pianggu Project salamo 1 tahun ko, kami mengucapkan terima kasih banyak atas dukungannyo salamo ko, masukannyo, kritik dan sarannyo ka kami. Mohon maaf kalau ada salah kato kami. Dalam penyampaian di, di kato-kato kami, apo yang kami sampaian, yo, untuk urang-urang yang tasabuik namonyo sajo, yang kadang-kadang kami sabuik namonyo dalam film gitu. Iyo. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ini dibuat untuk hanya hiburan. Hiburan semata. Nah. Bye. Bye, apa kan? Kan, Bogok, Bang Jul, Pak Jorong, cuy. Yo, angguk-angguk. Malam ya, angguk lain. Ado dak yang tadi apa nai? Kalau pribadi, kalau pribadi ya, itu saja. Nah, cek. Tahun depan ado tambahan pesan untuk apo, guys? Terima kasih kepada subscriber yang telah mensubscribe channel Pianggu Project. Semoga amal ibadahnya diterima Allah. Kok Pak Jorong? Pak Jorong, ayo dong, Pak Jorong. Jadi itu nak, kalau ado dunsanak atau hater atau netizen atau yang subscriber yang ado bahan gibah gitu. Oper-oper lah kan. Iya, salah. Nah, bele gibah. Apo nan baru itu lah. Cek sae lah, ka nomor HP awak, Facebook. Atau kalau seandainya ada ide-ide, ah, iya. Ya, ide misalnyo adonyo, misalnyo, wak ide wak ado Pak Jorong, ide wak, jalan, apo? Jalan caritonyo mau iko dak Pak Jorong? Ah, iya. Pak Jorong, iko temanyo cak Pak Jorong. Misalnyo tema teh botol Pak Jorong, baa jalan carito, beko kami rangkum lah, sadonyo baa jadi teh botol. Baa itu lah kiro-kiro. Tema teh botol jadi teh istrinyo, kan? Ah, balai. Aman. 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 Ah, mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan pada saat siang ini. Apa tu? Selamat anniversary, Pak. Iya. Ah, iya. Happy anniversary. Ah, iya. Ah, happy tahun. Tahun. Oh. Nah. Dadah. Dadah.